Nungsiba ichilinausing ngasi aikoina khangminnagadoriba asi S.A.W.gi Kanaba Amasung Niyam singne Khutsem pumnamakki mapu oiriba Jiba pumnamakpu yokpi thakpiriba Allah mapuda Manai oiriba miyoiba aikoina aningba apaamba asoiba aranba awatba khuding Haiziba niziba dua kau Afafata awanungai mai pakpa mai thiba Amang atong punamak Allah khangoi hanbangami Maramaduna miyoibana punsigi sintha khudingda Mapu Mahaki khuya khada picture nonjaduna Darkar oiba khudingmak mitlu pirang ihaunana Khubam tara lonnaduna thamoi sengna haizarbade Mapuna yabigani nungsibigani Maramdi Allah Ta'ala di haizarakpa nizarakpa migi asoiba aranba awatpa khudingmak kopi amasung yabi Allah da thazaba thamba iman wala singna amamba anganba amasung ahing taibu anida Masagi asoiba awatpa khudingmak mapuda khud thangatuna nizai Maramdi makhoina haizai Dua ibadat pumnamakki yanglin sarugumbani haibasi Miyoibana dunyagi aphongba pangal saktida thazai Khudam oina anabana doctor maibada aduga maral leiba mina courta natraga police ta kanbinaba changjai haizai Maduda ngamlaktraba tungda Allah da haizai Tawfam thokpa asengbadi Duagi matengna Allah da haizarba matungda Dunyagi afongba pangal sakti da hotnagadabani Allahgi thawzalbu thawsadana khalloidabani Samna hairabadaw Miyoibana yaifaba punsi oinaba hotnabadaw Mapugi rahmat thawzal mathaw tai Masida duana achawba khutlaini Maramde Allahgi Rasool sallallahu alayhi wa sallamgi yaphangni Madudi bandagi dua khakna Allahgi hukumbu Thaidok thaijin tawhanbay yag Faisla takhrabu hukum fawba Dua istighfar haizba madi Faryat tawbadagi Allahgi hukum hangat hallibani Khuda moinaw Allahgi Nabi Hazrat Yunus alayhi salam gi qawmbu hatna nabu Tharakpa azabadu qawmi Yunus na kap lauduna ahang balam jawda thoktuna dua tawzaki Azab tigi kanbinaba haizaki ba matungda Allah gi azab hangat hankibani Masita nattana dua istighfar Allah gi faisla tawkraba Hukum kaya thaidok hankibagi wari Thawdok Quran amasung hadis tagi yamna fangne Nakala maromda dua amasung istighfar na Allahgi S.A.W.gi nemthahalli Dua haibasi apikpa angang na mapa mamagi fizi paiduna Hanna Apaambada Louminnasi haina ningai tawbada Minungsi chawba mapa mamana S.A.W.gi mahutta Machagi ningai bu yabi bu gumbani Allah Ta'ala da hanna dua tawduna kapcha haizarabadi Bandagi asoiba ngakpigani Aduga aningba apaamba thunghanbigani Tawba tabu kabul tawba dua oinaba kari karamba mawngda dua tawgani haibasi khangba mathaw tai Asengbadi Allahgi athoiba Rasool sallallahu alayhi wa sallam na Tawramba tarika aduda Dua tawba mathaw tai Maramaduna Dua kabul tawnanabagi damakta Aikhoi hojik point kun tarukka khangminasi Ahanbada Chaba thakpa Setpa ingba Suba tanbada Haram oiba singdagi thadokpa mathaw tai Ani subada Allahgi tawba ngamba oihanba ngambada Chapchana thazba thamba Ahum subada Duagi mamangdi istighfar tasbina chingba Hana pangthokpa Mari subada
Hakchang sengna fi sengna wuju yauna dua tawgadabani. Manga subada. Asengba mafamda famduna mai kibla olaga dua tawgani. Taruk subada. Atay hiyatugi famda pikcha nonzina famba. Achauram kabagi mawungda famloy. Taret subada. Duagi ahoba amasung aroibada Allah gi matik magun chawba nganba bu thagatpa. Nipan subada. Duagi ahoba aroibada nabi gi matakta darut sharif khudol thagadabani. Mapan subada. Dua tawbada khubak ani sagal amadi thabak mapadu thangatkani. Tara subada. Aigi asoiba awatpa upai leijadababu Allah da thangatpa. Tara mathoi subada. Duagi matamda mathakta mit yankhatloi. Tara gani thoi subada. Allah gi Rasool sallallahu alayhi wasallam na tawramba duagi wahi sing sizinaba. Tara humdoi subada. Dua tawbada sayreng thibagum puna thuna tawroidabani. Tara ga mari subada. Dua tawbada isay sakpa sayreng thibagum tawroidabani. Tara manga subada. Dua da nabi sing amadi afaba banda wali singi wasiladagi nijaba. Tara taruk subada. Khonzel tapna dua tawba. Tara taret subada. Dua da ahanbada isagi matangda ima ipagi matangda musalman pumnamaki dua tawba. Aduga din dunia animaki apunba dua tawba. Taragani pan subada. Pungning changna yamna kina amasung thazana dua tawba. Taraga mapan subada. Duagi wahising hanjin haiba. Kun subada. Gunagi oiba thabak thauram singi dua tawdaba. Kun mathoi subada. Oi thoklaroi thabak singi dua tawroidabani. Haibadi nupi na he Allah aibu nupa olhanbiyu. Natraga aingonda sana khawjaw ama khudakta pibiyu. Haibana chingba mathong maram chadaba dua tawdaba. Kunni thoi subada. Dua da Allah Ta'ala gi rahmat bu ay khaki khas oihandaba. Apunba dua da miyam gi oina tawgadabani. Kun humdoi subada. Dua si kabul tawgadra natraga tawroidra haina chingnadaba. Kun mari subada. Dua tawba misu ataba misu amin haiba. Kun manga subada. Dua da haujik fawba karigi kabul tawdribano. Thuna aigi dua kabul tawbiyu haina thuzilloidabani. Kun taruk subada. Dua ge aroibada khubak ani maida nan thagadabani. Mawong asumna dua tawrabadi. Allah Ta'ala na soidana aikoigi haizib amasung nizababu kabul tawbigani. Aikoina dunia ge oizba amadi Kaanaba amagidamak achauba angamba singi manakta change khanbadaw. Fazaba ningthiba fizol settuna taru tananna sa nga puduna achaubadugi thongzilda ayaba lawduna. Office ta famduna ngairaga yabiyu upai leite sahebna hotna bidrabadi. Ay kanada changjagani. Sahebna haiba khuding yazage. Aybu nungsibiyu hainaw tengtha nawainabagum. Achauba pumnamaki achauba angamba pumnamaki angamba Allahda haizaba nijaba changjaba matamda so. Haijakriba niyam singasi chapchana thabak oina pangthokpa mathau tai. Allah Ta'ala na ikoi pumnamaku Allah gi khuya khada changjaba haizaba ngambagi thawna pi nabi sano. Amin.